Khogwi rwna nangnai mane. Haike, haike. Tutup. Amo din sokbai. Abono. Thangre. Chini bolong hongmani khe nok saimana 19 of August chini ha bubagra tini mo swngcharo kwrwikha, chini ha bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bini achaimani sal. O salno rwgwino tini je bini mangthong sokjakmani jaga je chini Bottola, a jaga o boni je simalwng, o simalwng belai khe bolong kutung wngwi tongkha. Chwng kha khaikha, bubagrani achaimani salo tamo samung khlainani hinwi chwng meeting o salaimani yagulo chwng mono mankha je kwbangma bisi romwi no bolong kutung ma wngwi tongkha. Chwng sikla rok uansukha o bolongno chwng agi khe baksa kamla rok nai chwng ma hoklaio. Tamni bagwi mo taklaini mo 2026 ni je bini bubagrani o achaimani salo chwng tamo khlainai hinkhe chwng uansuk laikha jotto Tripura rajyoni sini jotto sikla YTF rok miliwi ekdom kwchwng khai hogwi poriskar khai rinani. Karon hinkhe mo sudu nugo je achaima sal rogo hwnkhe kisa kisa jaga bini je simalwng tongmani bini je bono kwma jaga jaga simi hokjago. Hwnkhe baki jaga rok bolong wngwi tongo. Hwnkhe chwng kha khaikha pura hogwi swrai swrai khe sudu mo bini achaimani sal phaikhe chwng hoknai amo haiya. Chwng every 3 month, 4 month abo haikhe no bolong wngwi tongkha khe chwng phai hogwi phainai, hogwi chwng tini mo bolong hokmani yagulo o je jabra thwimani bithi, chwng o bithi no sar kwlangnai, je turuk turuk khe thwima jat o bithi, o bithi sarmani yagulo bolong busu jotoi thwikya thwikya chwng teisa naiphainai, jodi naimani yagulo teisa bolong tongkha khe chwng haino hai teisa meeting achugwi chini sikla rokno jotono pal khai ringwi abo hai kheno chwng temo himalwngno agini hai khai tei bolong khai tongnani riglak. Chwng bini sudu chini bubagra ni ya, bini bubagra bosongni jotono mo hayono boni simalwng, boni simalwngno sob somoino kwchwng khaiwi je phatar haste o chwng nugo je simalwng rok kaham khe naithok khai tonijago. Hingkhe chini rajani bosongni simalwng khai chwng nugwi tongo, bolong se wngwi tongo. Abono kha khaikhe chwngbo chini rajani bosongni je simalwng rokno chwng tei amo hai khe bolong hai khe tonliya, ekdom kaham khai kwchwng khai naithok khai no chwngsa sakhe tonnai, abo hai khe khanawi no tini chwng jotto chini Tripura rajyoni chini sikla rok phai malaiwi tini chwng rok chini bolongno hoklai tongo ta. Hambai media friends no, ang khe Ompi ni YTF president. Ompi ni YTF president, chini Central YTF president bai committee bai dak saklaijak chini Suraj sir, sir Debbarma, Suraj sir Debbarma plus tei MDC bo, bo bai saklaijak district committee, block committee ni joto no jara gana gini phaimani to joto kwbang phaidi, haphano hachal ni hinkhe president rok phaimani khe chawi hin sajakma bai chwng tini koijon no phailaikha chini Ompi ni wngwi hinkhe tei nirok joto saimano omo wngkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni kaisa simalwng. Tai sana simalwng. O jaga chwng phaiwi kok kwcharnani muchung nini bisingtwi omo wngkha capital, hai de na? Omo tongmungo o jaga kono discrimination ni kok samani ya, khakmani kok samani ya. Omo tongmo bwrwini wngmani hinkhe oro chwng sasa wngkhamung. But oro bo chwng saimano chwng khe chini rajani simalwng porjonto no bomo hai khe tongrojak. YTF kono somoi kiching khe tongya. Chini Suraj sir ni netrite, chini YTF joto no sengkrak ni netrite chwng somaisa laijak, dopha je kunu jagao jwngjal wng tongkha hinkha hinkhe, hukumu mukumu jega jagao swkakjagwi tongkha hinkhe, bono tei sanani bagwi YTF somai chajakni bagwi chwng tini somai chalaikha. O somai chamano chwng kokbo narwk laikha hai hinkhe joto jagao chini central ni hoite block level jora joto sengkrak rok phaiwi chwng kok bai tonglaijak. Je taklai Royal Cremation Ground no Maharaja Bir Bikram ni birthday palainai hwnwi. Ba je nai naimani aswk bolong wngwi tongo plus watwi pantwi ni bagwi chwng kisa kok salaikha. Tokhono chwng puila ni simi jehetu step namani. Mo taklai o August o najakmani ya je chini TTAADC hapang puila chwng as a YTF ni president wngwi chini kwbangma YTF ni district president MDC wngmani yagulo chwng discussion, first meeting o discussion najakha, taklai chwng Maharaja Bir Bikram ni je ba Royal Cremation Ground no chwng thangwi joto khoroksa khlai kok salaijak. So aboni bagwi chini bubagra bo phai tongo, bubagra phaikha hwnkhe bubagra ni bisingtwi chwng tamo decision khailai. Obo khe phaibo phaiya bubagra toro kha khai rwdin tong hwnkhe borok khum mala bok khainai. Karon bobo bini simlangno le bobo khainani bagwi le bobo tamjaknai ba. Bui taisa aro kubui kok. Aro taisa uttor saonai. Iko bubagra tei nijini simlang simi jasai khai tongkha hwnwi bui hwnai tongo hai se amhai. Amhai section ni borok chwng tongo. So aboni bagwi ang koinani muchungo chini dopharokno, chini Tiprasa rokno specially chwng agugwi ma phainai chini laibuma kwthang khainani bagwi. Tripura haste ni laibuma le bebak chini laibuma se. And mono kwthang khainani bagwi nwng ang daityo nai khe kebo daityo naiya hai se. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC, wishes everyone a very happy Independence Day.